Үлзы утаһан. Соёл уралиг. Амар сайн, хүндэтэ манай радио шагнагшад. Мүнөөдэрэйнгөө «Үлзы утаһан» гэһэн дамжуулгада буряадайнгаа һүлдэ үргэжэ, заншал гуримуудаа арьбадахан гамтайгаар сахижа һуудаг Шэнэхээн нютагһаа аха дүү болохо буряад арадта айлшаар буужа ерэһэн «Эгшэг долоон» гэһэн хамтлагай, хүүгэдэй хамтлагай хүтэлэгшэд Заяатын Намуухан дуушан, Дашсэгбын Дандар хоёрые бидэ ехэл баяртайгаар угтажа абаад, студи соогоо эндэл таанадтаяа уулзуулха гэжэ байна гээшэбди. Зай, һайн байна гүт? Һайн, һайн байна. Аха. Зай, таанар Шэнэхээндээ сайхан зусажа байна гүт? Харгы замдаа ямар ябажа ерээбта? За, бултаараа һайнууд байна уу? Бидэтнай одоо ехэ һайхан ябажа ерээбди. Одоо манай нютагаар гэхэдэ мүнөө одоо зунай һайхан уларил. Бидэтнай ехэл һайхан зуһажа байнабди. Ехэл баяр хөөртэйл одоо Улаан-Үдэ ерэбэбди даа. Ехэ һайхан ябажа. Юугээр ерээбта? Бидэ Хайлаарһаа Шэтэ хүрэтэр ниидэбди, аэропланаар. Тиигээд Шэтэһээ наашаа вагондо һуугаад ерээбди. Аа, тиижэ ерэһэн болонот. Зай гэжэ. Тиихэдээ Улаан-Үдэ буугаад нэгэ хоноод байнат. Аха, юу хаража үхибүүдтнай үрдибэ гээшэб энэ үдэр соо, аха? Бидэтнай одоо һаял бууһан, тиигээд ехэл хүүгэдүүднай ехэ һонирхолтой. Зарим хүүгэдүүднай анха удаа ерэжэ байна. Ехэнхинь юм байха. Тиимэ, олонхинь. Тиигээд нэгэ хэсэг хүүгэднай 15 ондо ерэһэн хүүгэдүүднай мүнөө хуу үндэр дундадай хүүгэдүүд болоод, дахинтаа Улаан-Үдэ ерэһэн ехэ һонин байна. Уур амьсгал ехэ гоё байна. Аха. Тиимэ, бороо хуратай. Тиигээд хүүгэдүүднай ехэл һонирхоно даа. Ямар арюун сэбэр гээшэб гэлсэнэ. Зай гэжэ, аха. Тиихэдээ энэ мүнөө Улаан-Үдэ ерээд байхадаа аргагүй ехэ, юу гэжэ хэлэхэб, зорилготой буужа ерээд байна гээшэ аабта даа. Энэ олон хүүгэдые, 46 хүүгэдые дахуулжа ерэхэ гээшэнэмнай, бидэ ехэ хуу булта аргагүйл танда хүлеэн байгаабди энэ хэды үдэр соо. Тиигээд июлиин 31-дэ Ород драмын театрта хуу булта тайзан дээрэ гаража, бэлиг талаангаа эдэ үхибүүднай хуу харуулха байна. Тиигээд энэ нэн түрүүн гээл даа, та хоёртой уулзажа байгаа хадаа би энэ радио шагнажа байһан зоноо таанадтаяа танилсуулһууб. Энэ Намуухан багшамнай болоходоо Бээжэн хотын үндэһэтэнэй ехэ һургуулиин урлигай һалбариие дүүргэжэ гараһан гэжэ бидэ мэдэнэбди. Аха, Шэнэхээнэй бэлигтэй дуушан Намуухамнай Урнаа багшын шаби гэжэ баһа бидэ мэдэнэбди. Сагаан малгай хуасай халтай Шэнэхээнэй баруун һомоной гэжэ би баһа манда ерэхэдэнь дуулаһан байнаб. Тиигээд Хүлэнбайр хотын дуу, бүжэг, зүжэгэй хүреэлэнэй дуушан болоно гээшэ ааб даа Намуухамнай, аха. Тиихэдэнь хажуудань хүүгэдтэй баһа хүдэлжэ байна. Хэды жэл боложо байнат хүдэлжэ байһаар? Мүнөө зургаадахи жэл. Аха. Тиихэдэнь, Дандар, тан тухай энэ манай радио шагнагшад мэдэнэгүйл даа. Өөрөө хөөрөөд үгтэгты, аха. За. Би хаа сагаан малгай хуасай халтай, Балжанимын Бадаржабай хүбүүн Дандар гээшэб. Шэнэхээн буряад. Тиигээд өөрөө хаа би 2006 онһоо 2009 онһоо болотор Үбэр Монголой урлигай ехэ һургуули дүүргэһэн би. Хүхэ хотодо. Аха, Хүхэ хотодо. Аха, урлигай һургуули дүүргээд, тиигээд мүнөө һургуулияа дүүргээд, тиигээд урлигай һургуулида багшалаад 2 жэл. Тиигээд һүүлдэнь ансамбль, тиигээд урлигай бүлхэмдэ шалгажа, Хайлаар тойрогойнгоо урлигай бүлхэмдэ шалгажа ороод, мүнөө болотор ажаллажа байнаб. Таашье тиихэдээ энэ Хайлаар хотынгоо соёлой ордондо дуушанаар хүдэлжэ байна. Аха. Та хоёр дуушанаар хүдэлхэдөө, тэрэ хүдэлжэ байһан газартаа тоглолто юумэтнай үсөөн байдаг юм гү? Яажа энэ хүүгэдтэй хүдэлжэ үрдинэбта? Гарагай зургаан, гарагай үдэр, хоёр үдэр, хоёр амаралтынгаа үдэртэ энэ хүүгэдүүдтэй хүдэлдэгбди. Ондоо гарагай 1-һээ гарагай 5, табан үдэрэй ажалдаа ябаад. Тиижэл забдуулдагбди. Тиигээд байхадаа таанадууд энэ өөһэдөө дуушад зон байхадаа, тэрэ өөһэдынгөө чуулгадаа гээл даа, ямар хэлэн дээрэ дуунуудые дууланат? Бидэ хитад хэлэн дээрэ дуулахаб, Тиигээд монгол хэлэн дээрэ, буряад хэлэн дээрэ, тиигээд олон янзын хэлэн дээрэ дууладаг, хүдэлдэгбди дуунда. Тиигээд энэ мүнөө юун тухай хөөрэлдэе. «Эгшэг долоон» тухайгаа. Хайшан гээд, хэзээ энэ танай хүүгэдтэй хүдэлхэ гэжэ шиидэһэн байнабта? Аха, ямар хүүгэд ябадаг гээшэб? Хэдытэй хүүгэд ябадаг бэ? Аха. Бидэ һаа 14 ондо. Энэ нэгэн Дандар багшамнай һаа 11 ондо ажалда ороо. Би 12 ондо ажалда ошооб. Тиигээд хуу хайлаараа бусаһан хадаа нэгэ юумэ хэхэ байгаабди лэ гээд ярилдаһаар, ярилдаһаар, тиигээд 14 ондо энэ дуунай анги хэжэ эхилээ һэмди. Тиигээд тэрээнһээ эхилээд лэ мүнөө зургаадахи жэлээ болообди. Тиигээд эхилээд хүүгэд, нэрэмэд, одоо хүүгэдые абахадаа хэншье ерэжэ болохол гээд лэ абаа һэмнай. Нэгэдүгээр үдэрөө гурбан хүүгэд ерээ. За, тиигээд хоёрдугаар үдэрынь 10 гаран, 20 гаран болошоо, обоо болошоо. Тиигээд лэ тэрэнээ хойшоо мүнөө болотор. Тиигээд хэһээр байтарнай лэ мүнөө зонууд хуу мэдэдэг болоод, олон зон ерэдэг болоо манай ангида мүнөө. Эвенк байха, дагуур байха, хитад байха, монгол байха, мүнөө ородшье байна, халхашье байна. Ородууд хаанаһаа ерээб тиишээ? Нэгэ басагамнай абань Шэтын ород. Аха, эжынь манай тэндэхиимнай хүн. Холимог. Тиигээд тэрэ басагамнай өөрөө ородоор баһа хөөрхэ, хитадаар баһа хөөрхэ. Мүнөө дүрбэтэй бишыхан мүнөө баһа ерээ. Сугтаа ерээ. Сугтаа ерээбди. Нэгэ ород басагатайбди. Тиихэдэ баһа нэгэ халха хүбүүн байха. Улаанбаатарай. Тии, Улаанбаатарай. Тэдэтнай тиигээд ямар хэлэн дээрэ хуу дуугаа дууланат? Бидэтнай дуугаа заахадаа гол хэлэмнай буряад хэлэн. Тиигээд үгөөһэдээ баһа хүүгэдэй дуунтнай мүнөө олон янзын хэлэн дээрэ байха гээшэ. Тиигээд бидэ тэндэ байхадаа буряад хэлэн дээрэ дуунуудые заадагбди. Тиигээд монгол хэлэн дээрэ заадагбди. Тиигээд заримдаа иигээд мүнөө тээ манай эндэ элдэб олон яһатан байна гээшэ. Тиигээд баһа хитад дуу баһа заадагбди. Дагуур дуу, эвенк дуу гээд. Иигээд тиихэдээ хүүгэдүүднай мүнөө яһала олон. Тиигээд бидэ хоёршье баһа яһала тэндэ болоходоо энэ ажалаа хэхэд баһа яһала туушатай гэхэ гээшэ гү. Тиигээд лэ олон жэл боложо байна, туршалагатай лэ боложо байгаа юм. Тиимэ даа, хэды жэл соо болоходоо туршалга байнгүй яахаб. Бага багаар лэ туршалга хурамдуулжал ябана гээшэ. Аха. Тиихэдээ тэрэ үхибүү шэлэжэ абахадаа таанар баһал тэрэл абьяастай хүүгэдые абана гээшэ аабта даа. Али хэншье хамаагүй абадаг гүт? Хэншье һаа болохо. Дуулажа шададаггүй хүү хайшан? Баһа ерэхэ. Тиигээд мүнөө минии иигээд нэгэ һанаанда һаа, эхилээд дуулажа шадахагүй. Тиигээд 5 жэл, 6 жэл ябаһан хүүгэд байха. Мүнөө гоёор дууладаг болонжо. Тиимэ баһа. Хүүгэдые баһа иигээд һанаад байхада, бидэ хоёр баһа олон жэл болобо, тиигээд һанаад байхада, шадахагүй гэхэдэ, хүүгэдэй абьяас үнэн одоо бүдүүн хүниие абашалхада ехэ хэсүү байна. Хүүгэдэй соносолтын шадабар, юумэ шагна шагнаһаар лэ өөрөө тэрээхэндэ абьяастай боложо, дуратай боложо, иигээд ябахада хүүгэд һурахал юм байна. Бидэ заримдаа хаяа яахадаа баһа хитад хүүгэд ерэнэ. Тиигээд олон яһатан ерэхэдэнь би гайхана, эдэмнай буряад хэлэ шадахагүй, буряад хэлэ ойлгохошгүй, яаха гээшэб гэхэдэмнай, ой, шададаг лэ байна лэ. Үгы, тиигээд хитад хүүгэд юундэ таанадта ерэнэб, тэндэнь ондоо хитад дуунай юумэ үгы юм гү? Байха. Тиихэдэ энэ мүнөөтнай иимэ болоод байна манай тэндэ. Энэ хитад хүүгэдүүднай гэхэдэ, энэ монгол дуу урлагта ехэ дуратай байна. Улам ехэ дуратай болоно, һонирхолтой. Иигээд тиихэдэ олон янзын иимэ хэлэ һурахадаа хэлэнэй шадабарынь һайн болоно. Тиигээд үхибүүдээ хүгжөөхэ гэжэ ябуулна. Тии. Хэлэнэй шадабарынь үнэн ондоо. Тиихэдэ энэ өөһэдөө хитад хүүгэдүүднай, манайхин һаа хүүгэдүүднай һаа р, д гээд хуу шадаха гээшэ даа. Хитад хүүгэднай р гээд шадаха, л гээд. Тиихэдэ иигээд буряад хэлэ, монгол хэлэ һурахадаа дуугаар дамжажа, өөһэдөө хэлээ боловсруулхадаа, һүүлдэ гадаад хэлэ ехэ һурахадаа ехэ һайн болодог байна гэжэ гэрэй ахамадууднай бидэндэ ярьдаг юм байна. Ямар һонин. Тиигээд энэ мүнөө ерэһэн хүүгэд соотнай баһа хитад хүүгэд бии гү? Бии. Байха. Ерээд байна. Баһа тиигээд буряад дэгэл үмдэнхэй 31 тайзан дээрэ гарана. Гараа бэ, тии. Үшөө гоёор дуулаха. Зариманиинь тиимэ үгэ юу ярижа байхаа зариманиинь мэдэхэгүй байха. Тиигээд шаа тэрэ үгэеэ хуу ярижа шадаха. Тии, дуунайнгаа үгэ хуу мэдэхэ. Үсэгэлдэр тэрэ бидэ Ивалгын дасан ошоод, һөөргөө ерэхэдэ, аха дабаа соо иигээд лэ дуулалдаад хүүгэдүүднай. Тиигээд би хэлэнэ, тандаа дуугаа хуу мартаагүй ба, 31-дэ тоглохоо байнабди, дуугаа дуулахат гэхэдэмнай лэ, «Хурганай бэлшээрэй» гээл дуулалдажал байна. Ехэ һонин, хитад хүүгэдэй хүмнай баһал дуугаа: «Багша, би шадахаб» гэжэ, мартаагүй байнаб гээ. Һонин. Хөөрхэнүүд. Зэ, хүүгэдээ шагнахамнай гү, энэ «18 наһан» гэһэн нэрэтэй дуу баһа танай хүүгэд дуулаһан байна. Энэ дуумнай манай Буряадта мэдээжэ, үгэнь Батажаргалай Сэрсэгмаагай, хүгжэмынь Наранбаатарай Нараюугай. 16-тай байхадаа энэ дуу Нараюумнай мүндэлүүлһэн байна даа. Азатай заяанай ушаралтай, 18-тай наһамни анханай үнэгэн хайратай, 18-тай наһамни. Дураар барагдахагүй дураа, дураар дундарахагүй дураа. Анханай үнэгэн хайратай, 18-тай наһамни. Амараг наһангиин һайшаалтай, 18-тай наһамни. Амгалан энэ уһанда, 18-тай наһамни. Дураар барагдахагүй дураа, дураар дундарахагүй дураа. Анханай үнэгэн хайратай, 18-тай наһамни. Амгалан энэ уһанда, 18-тай наһамни. Зэ, энэ Нараюугай «18 наһан» гэһэн дуу шагнабабди. Шэнэ аранжировка хэһэн юм байна даа, а? Хэн хээб? Энэ хүгжэмынь хэнһэн, Алагуй хээ. Аха. Алагуй. Зэ. Тиигээд энэ саашань танай ажал тухай, «Эгшэг долоон» тухай хөөрэлдэхэ болбол, таанарнай энэмнай Нантун хотодо гү, али Хайлаар хотодо юм гү, һургуулитнай хаана байрланхайбта, тиигээд тэрэ гарагай үдэр гэнэбди, манайхяар һаа суббота, воскресенье үдэр, гарагай 7-до, 1-дэ болоно гү энэмнай, ха? Гарагай 6, гарагай 7. Гарагай 6, 7. Манай буряадууд һаа тэрэ амаралтын үдэрөө гарагай 1 гэдэг эндэ. Тиигээд энэ юутэй, хэды саг соо ямар хэшээлнүүд болодог бэ? Тэрэ газарнай һаа Нантун дээрэ байха. Нантун дээрэ гэр хүлһэлөөд лэ. Тиигээд тэрэнь тэндээ иигээд нэгэ талдаа гэрэлтэйбди. Тиигээд нүгөө талдань иигээд хүүгэдүүднай зогсоод, тэрэ юугээ, юун юм, пиано. Тэрэнээ дараад лэ эхилээд нэгэ баахан хоолойгоо болбосоруулхабди, тиижэ бараал жэл дуунайнгаа хэшээл орохобди. Тиигээд наһаарынь хубаадагбди, бага анги, дунда анги, ехэ анги гээд. Тиигээд лэ үдын урдань бага ангимнай орохо, үдын хойноһоонь дунда хүүгэдүүд, тиигээд дахин томо хүүгэдүүд иигэжэ ородог. Тиигээд энээнэйнгээ газаа тээһээнь баһа ондоо багшануудтайбди. Дуунай багшамнай гэжэ баһа нэгэ шүрэ багшамнай байха. Тиихэдэ тэрэнэй газаа тээ юун, модель алхаха гэжэ тиимэ ангитайбди, тэрэмнай һаа хэн, Бүчэд багшатайбди. Тиигээд тэдэмнай иигээл хуу иигээл сагаа тааруулаад лэ иигээл бүхэли хоёр үдэрөөл иигээл тэндэл яараад үнгэршэдэг лэ даа. Зай, тиигээд энэ танай үхибүүд жэл бүхэндэ Хүхэ хото руу, Бээжэн хото руу ошожо, тэрэ ехэ телевизи, тэрэ Сагаан сарын ехэ наадамда орожо байдаг гээшэ даа, ха? Хэды удаа орообта? Яг Үбэр Монголой Сагаан һарын үдэшэлгэдэ хэды, гурба ороод байна гү? Тии, 2014 ондо. 15 онһоо эхилжэл орообди. 15 оной, 16 оной, тиихэдэ мүнөө 19 оной. Гурба удаа. Гурба удаа орообди, тиихэдэ энээндэ Хитад Монголдо хуу орообди. Тиихэдэ Бээжэндэ түбэй телевизи хорёоной тэрэ хүүгэдэй юундэ хэды, хоёр ошоод байна гү? Тиигээд лэ, тиигээд үшөө даа Үбэр Монголой хэбшээнэй мүнөө эртээрээ, үгыл болохошо тэрэ. 2020 оной бүхэ уласай үбэлэй наадам. Үбэлэй тамирай ехэ юун урилдаан тэрэ хайлаартамнай болохоо байна, мүнөө 20 ондо. Тиигээд 19 ондо одоо халаалта гэжэ баһа нэгэ ехэ юун урилдаан болоо. Тиигээд тэрээндэ баһа орообди, тэрэ һаа мүнөө 20 ондо уласай хэбшээгэй юумэ болохоо байна. Тиигээд тиимэрхүү юумэндэ иигээд лэ бараг томо-томо хүдэлгөөндэл отол орожол байдаг лэ даа. Таанадые тусхай урижа байна. Уридаг. Аха. Тиихэдээ та хоёрнай юу гэжэ хэлэхэб, иимэ нэгэ хубиин өөһэдынгөө һургуули нээгээд, яһала үндэр шатада тэрэнээ гаргаад байнат гэжэ хэлэхэдэ болохо. Юуб гэбэл, Хүлэн Байршанхайн нютагаа түлөөлжэ, тэрэ юу, Хүхэ хото, Бээжэнээр ябанат, мүнөө Улаан-Үдэ ерээд байнат, аха. Нилээд ехэ ажал хэжэ байнат, юуб гэбэл, би ойлгожо байнаб, энэ ямар ехэ олон, юу гэхэб, зүрхэнэйнгөө шадал зүрхые энэ хүүгэдтэ хуу зорюулжа үгэжэ байһан хоёр дуушад байна гээшэ. Бүхыл шадалаараа л шармайжал байна лэ даа. Энэ ажалдаа ехэ дуратайбди хоюулаа. Тиимэ, тиимэ, аха. Тиигээд энэ бидэ ходо баярлажа байдагбди. Энэ мүнгэн хонхонуудтай сугтаа хүдэлөөд байхадаа, тэрэ мандай дуулаһан дуунуудые таанар тэрэ тэндээ баһа нэгэ өөрын оньһо оруулжа байгаад, тэрэ телевизидэ гаража дуулахадатнай ходо ехэ баярлажа байдагбди. Һайниие хүргэхэ байнаб. Баярлалаа, бидэ баһа баярладагбди, иимэ дуунуудые шагнаад һурахадаа. Аха. Тэндэмнай иигээд буряад дуун ехэ үсөөн байха. Тиигээд энэ хамагай түрүүн энэ хэшээлээ анха эхилхэдээ дуу байхагүй бэ, яахамнай гээшэб, юу заахамнай гээшэб гэжэ дуу бэдэржэ, мэгдэжэ байгаабди. Тиижэ тэрэл гэнтэ танда тэрэ нэгэдэхи CD-гыетнай аваад лэ: «Хөө, иимэ гоё дуунууд байдаг юм гү, хурдан хүүгэдүүдтэ заая лэ». Тиигээд лэ хамагай түрүүн «Би дуратайб», тиигээд «Сагаан һара» гээд лэ. Тэрэ ганса «Сагаан һара» гэһэн дуугаараа бидэ Үбэр Монголой, түбэй, юунэй, Бээжэнэй, тиихэдэ Хүлэн Байрай, эвенкийн бүхы Сагаан һарын, Шэнэхээнэй бүхы Сагаан һарын үдэшэлгэдэ хуу оролсожо үнгэрөө. Харин тиигээд тэрэ «Сагаан һара» гэжэ дуугаа дуулахадаа танайшье үхибүүд бүришье һаа тэрэ дэгэл юумэ, үбэлэй үмдэнхэй, амиды хурьга тайзанда. Тиимэ. Баринхай хүүгэд гарахадаа һүрөөтэй гоёл тиимэл зурагта дээрэ гаражал байгаа һэн даа. Аха. Тэрэнэй, тэрэ дуугымнай ехэ хүн таашаадаг, дуратай. Ондоо монгол хүүгэд дуулана гү? Дуулаха. Мүнөө тэндэмнай арай даа «Би дуратай», «Сагаан һара», «Бээлэй» энэ дуунуудые бараг шадахагүй хүүгэд үсөөн байха лэ даа. Сэсэрлигэй хүүгэдүүд, бага һургуулидай. Бидэ хоёр тээ сүлөөгөөрөө баһа гарагай 1-һээ гарагай 5-ай хоорондо һургуули һургуулиар, нютагайнгаа сэсэрлигтэ, нютаг сэсэрлиг гэжэ байха манай Шэнэхээндэ. Нютаг сэсэрлигтэ, манай тэрэ Хүлэн Байратамнай, Хайлаартамнай нэгэ Хүлэн бага һургуули гэжэ байха. Тиигээд тэрэндэ, тиигээд дунда һургуулида, дээдэ дундада гээд лэ хуу ошожо бидэ дуунуудаа заадагбди. Тиихэдээ гээд лэ олон-олон хүүгэдүүд манай буряад дуу гү, манай хэнэй дуунуудые дуулуулжа шадажа, дуулуулжал байхада ехэ баярладагбди бидэ хоёр энэ ажалдаа. Зэ. Зонууднай ехэ дэлгэрдэг. Тии. Тиимэ, тиимэ, тиимэ. Аха, гоёл байна даа, гоё. Тиигээд энэ мүнөө «Түлэй дуун» гэнэ гээбди, үгэ хүгжэмынь Бүрин Баярай гэнэ. Энэ дуу шагная, хэн дуулнаб, хэлэгты. Манай «Эгшэг долоо». «Эгшэг долоо». Урданай бүлхэмэй хүүгэдүүд. Зэ, сонсоё, аха. Үлзы утаһан. Соёл, уралиг. Хүндэтэ манай радио шагнагшад, манай шууд эфиртэ Шэнэхээн нютагай «Эгшэг долоон» гэһэн хамтлагай хоёр хүтэлэгшэд ерэнхэй байна, Заяатын Намуухан, Дашасэгбын Дандар хоёр. Намуухан, таанар һаяхан Шэнэхээндээ нэгэ хүүгэдэй ехэ найр үнгэргөөт. Тэрэмнай юун юм бэ, хөөрэжэ үгыт. Бидэ нёдондонһоо эхилээд лэ хүүгэдээ зун болоходо иигээд хүдөө гаргаад наададагбди. Тиигээд лэ һүүлдэ иигээд хараад байхадамнай энэ ород тугу иигээд, юундэ, Монголдо буряадууд хуу ёохор наадан гэжэ хэнэ. За, тиигээд манай тэндэмнай хэжэ үзөөгүй. За, тиигээд энэ ёохор гэһэн нэрээрээ тиигээд наадам хэшье гээд, мүнөө жэлһээ эхилжэ, одоо нэгэдүгээр удаанай, одоо хүүгэд, залуушуул, багашуул гэжэ. Одоо залуу хүүгэд хуу оролсожо болохо тиимэ, одоо ёохор наадам гэһэн юм хэбэбди. Нэгэ үдэрэй хүдэлгөөн үглөөгүүрһээ эхилээд лэ, дөлдөөбын наадые хуу наадаад. Тиигээд үдын хойно ёохороо бүжэглөөбди, ёохороо бүжэглэжэ бараад лэ дундань дуу хатарай тиимэ концертээ гаргаабди. Тиигээд оройн түдэг галаа тойрожо, дахин ёохорлонообди. Тиижэ одоо нэгэ түрүүшынхиеэ нэгэ юумэ хээбди. Тэндэтнай Хүлэн бэеэрээ залуушуул ерэнэ. Үгы, хаанашье абаха болохо. Эхилээд бидэ һаа одоо хитадшье һаа, монголшье һаа, ямаршье үндэстэн һаа хамаагүй, өөһэдынгөө хубсаһа хунараа үмдөөд ерээд лэ бултаараа лэ ёохорлоё лэ гэжэ урилга табяа һэмди. Тиихэдээ энэмнай буряад ёһо заншалтаяа танилсуулһан тиимэ хүдэлгөөн болоно. Тиимэ, тиимэ. Аха. Зэ, тиигээд энэ WeChat гэдэг юумэн соо хаяа би орожо хаража байдагби. Энэ Шэнэхээнэй һонин юумэн даа. Тиигээд таанар болоходоо гээд тэрэ юумэ бэшэхэдээ хуу хитадаар бэшэнэт. Тэрэ WeChat соо монголоор бэшэжэ болохогүй болоно гү? Монгол бэшэгээрээ. Монголоор яг шууд бэшэжэ шадахагүй. Тиигээд тиимэ энэ юун соо, энэ iPhone соо монголоор бэшэжэ шадаха тиимэ нэгэ юумэн байха, app. Тиигээд тэрээн дээрэ бэшээд, тэрээнээ зураг болгоод, WeChat соо оруулаад ябуулжа болохо. А, зураг болгоод ябаха. Тиигээгүй һаа шууд бэшэжэ шадахагүй. Аха, тиимэ бэ. А юун, хитадай өөрын утасууд соо шууд бэшэдэг программанууд байдаг гү? Байхагүй. Тиимэ юумэ мүнөө дээрээ үгы байна. Тиимэ, аха. Би болохо тиимэ нэгэ ажал ябажа байна гэжэ нэгэ дуулдаг һэм би. А, тиимэ нэгэ юун байна. Нэгэ WeChat соо бэшэдэг, мүнөө зарим хүнэй WeChat-ын нэрэниинь тиимэ монголоор бэшээтэй, тиихэдээ тэрэ монголынь яагаад хэбтээтэй байха. А, зэ, зэ. Нүгөө уншаха һанаа һаа, утасаа, тии, иигэжэ харуулаад, иишээ харуулаад уншаха. Аха, тии. Тии, тиимэ босоо бэшэ. Аха. Тиигээд энэ иигээд хитад хэлэнэй гээд хуу иигээд иишээ, хажуу тээшээ гээшэ даа, хажуу тээшээ уншаха. Тиимэ, тиимэ. Тиихэдээ энэ нэрэниинь һаа иигээд бэшэхэдэ иигээд хэбтээд байха. Тиигээд тэрэниинь уншаха һанаа һаа иигээд уншаха. Тиигээд хоёр ондоо болодог юм бэ даа. Нэгэниинь босоогоор бэшэхэ, нэгэниинь хэбтээр бэшэхэ, тиихэдээ баһа нэгэ баахан хүшэр байдаг юм бэ даа. Зэ, тиихэдээ танай хүүгэдтнай томо болоходоо баһа нэгэ тиимэ хүдэлгөөнтэй, дуу юумэ дуулаха дуратай болоно гү? Ехэ дуратай. Шэнэ үеын дуунуудта. Тиимэ, тиимэ. Эндэ тэрэ ёохор наадамдаа лэ оройдоо, орой болоходо лэ оройдоо: «Хурдан хүгжэм табигты, хурдан хүгжэм табигты». Танцалнабди гээд. Тэрэ хэдытэй хүүгэдтнай тиижэ байна бэ? 10 гартай болоходоо лэ. 12, 13-тай хүүгэдүүд. Хүүгэд лэ болоходоо лэ. Өөһэдөө танцалха дуратай, бэеэ бүдүүн болообди гэжэ һанадаг юм даа өөһэдөө. Тиигээд бидэ хоёр залуу болообди гэжэ һанана. Тиимэ, мүнөө баһа иигээд дуу юугээ хүүлэхэдээ баһа хүүгэдэйнгээ наһандань иигээд тохируулжа дуу юугээ һунгадаг болообди. Тиигээд лэ одоо 4 наһанһаа дээшэ 10 наһанай хоорондо хүүгэдүүдтэ иимэрхүү нэгэ хүүгэдэй дуу юугээхэн, иигээд нэгэ зохидхон арадай дуу юугээхэн. Но баахан бүдүүншэ хүүгэдүүднай хаяа баһа нэгэ эстрадын дуу юугээ, тиимэрхүү дуу юугээ дуулаха дуратай болохо. Зэ, мүнөө нэгэ тиимэ ямар дуу шагнахамнай бэ? «Анда нүхэдүүд» гэһэн дуугаа шагная. «Анда нүхэд», аха. Дүрбэн хүбүүдэймнай дуулаһан. Зэ, энэмнай үгэнь Гандигай, хүгжэмынь Алугай. Аха. «Анда нүхэдүүд». шумтадаггүй. Бага наһанай гэгээн бодолдоо хамгийн хүндэтэй, хамгийн жаргалтай хүнгэн соломон үеэ нүхэдүүд. Гэгээн замаар сугтаа гэршэлээд, хайрлажа ябая үеэ нүхэдээ. Хүндэлжэ ябая, baby, yeah. Сэнгэжэ ябая анда найзуудаа. Алтан дэлхэй түвшин туурха арюун минии анда найзууд, омог дорюун, иишхэл дүүрэн, оньһон хайратай минии андууд. Мүр мүрөө түшэнсэд, мүнхын хорвоо хамилъя, гар гараа барисаад, гэгээн хорвоо тулая. Гэгээн замаар сугтаа гэршэлээд, хайрлажа ябая үеэ нүхэдээ. Хүндэлжэ ябая, baby, yeah. Сэнгэжэ ябая анда найзуудаа. Yeah, yeah, анда найзуудаа. Yeah, yeah, анда найзуудаа. Аха, зэ, энэ бидэ мүнөө «Анда нүхэдүүд» гэһэн дуу шагнабабди. «Эгшэг долоон» хамтлагай 12 гурбатай дүрбэн хүбүүд энэ дуу дуулаба гээшэ. Тиигээд энэ «Эгшэг долоон» хамтлагаймнай, юу гэжэ хэлэхэб, ороо һайн талань гэжэ хэлэел даа. Энэ хоёр хүтэлэгшэдынь гэел даа. Үбэр Монголдо хоюулан мэдээжэ дуушад. Тиигээд лэ һүүлшын жэлдэ хоюулан, юу гэжэ хэлэхэб, дуунуудынь үсөөн боложо байна гэхэ гү, хуу хүүгэдтэеэ хүдэлөөд лэ, аха. Бүхы хүсэ шадалаа хүүгэдтээ үгэжэ байна. Тиибэшье намуухан хэды олон дуунуудтай байха, манай Буряад ФМ радиогоор энэ дуунуудынь зэдэлжэл байдаг. Аха, мүнөө тэрэ һүүлшынгөө энэ бүтээл тухай хөөрэжэ үгыт даа, аха. Энэ эжыдээ зорюулһан дуун байна, энэ дуун тухайгаа, тиихэдэнь энэ өөрынгөө эжы аба тухайгаа баһа хөөрэжэ болоно. Даа, һүүлшын эриндэ даа лэ дуу юухэ хэхэмнай бага даа. Тиигээшье һаа мүнөө түрүү нёдондо жэл минии дүү басаган хадамда ошоо һэн. Тиигээд дүү басаганайнгаа хадамда ошохын урда тээ нэгэ шэнэ дуу хуулая гэжэ, нэгэ зууна һалаарай «Эжым» гэһэн шэнэ бүтээл хүүлээ һэм би. Тиигээд энэ бүтээл һаа, юунэй, Монгол уласай Шулуун Хуу багшын үгэтэй, Мүнхэ-Жаргал багшын аятай энэ «Зууна һалаарай, эжым» гэһэн дуун байна. Тиигээд минии аба эжы һаа даа юундэ, мүнөө Баруун һомондоо тэндэ нэгэ хэды малаа хараад, тиигээд лэ Нантун хайлаар руу наһа саашаал хүбүүеэ харан барин, тиигээд лэ байдаг лэ даа. Дүү басагантнай холо хадамда гараа гү? Үгы, тэрэ юу, Баруун һомонһоо Зүүн һомон хадамда ошоо гээшэ. Хоёр алхахада лэ хүртэнэ. Тээ юун, мүнөө Шэнэхээнэймнай түрэнүйхи хүдөө болохонь үсөөн боложо байна гү? Үгы, хуу хүдөө. Энэ хэды жэлээр хүдөө хэхэ түрэнэй олон, олон, олон боложо лэ байна. Бараг мүнөө хуу хүдөөгөө хэдэг болоо. Нантун хотоор хэдэг, хэхэ болино жэлдээ. Хуу хүдөөгөө зундаа, хуу хүдөөгөө хэнэ. Аха. Мүнөө түрэ найр наяржа байна гү? Дааша наяржа үгэжэ байна. Үдэр бүхэн түрэ. Арай даа үдэр бүри, үдэрөө хоёр-гурбашье болоно. А юун, Шэнэхээнэймнай залуушуул Шэнэхээн соогоо айл бүлэ болоно гү, али холын хүрьгэд? Янза янзын. Мүнөө хоёр жэл. Мүнөө жэл минии һанахада, газаа тээһээ абана гү, ошоно гү, тиимэниинь олон боложо байна гэжэ һананаб. Хаанахинууд болоно? Мүнөө зун хэмнай, Должон багшын хүбүүн Балжан. Зэ. Хэн, юунһээ, Улаан хотоһоо һамга абаа. Зэ. За, тиихэдэ тэрэ Шанхайн. Тэрэмнай Хорчин Монгол болоно гэдэг. Аха, тиимэ. Зэ. Тиихэдэ тэрэ Шанхайн жүжэгэй һургуулиһаа дүүргэһэн Батамүнхэмнай Улаан хадаһаа Ара Хорчиной һамга абаа. Зэ. За, тиихэдэ үшөө хэн байгаа юм даа. Батамүнхын һамган баһа бүжэгшэн, зүжэгшэн. Багша гэжэ хэлээ. Багша. Багша. Сэсэрлигэй багша гэжэ хэлээ. Бишыхан хүүгэдэй багша. Аха. Хуу хүүгэдтэй байдаг. Шэлээн гол руу ошоо. Шэлээн голһоо баһа абаһаншье байна, ошоһоншье байна. Одоо мүнөө жэл одоо олон даа. Холижол байна ха. Аха. Олон. Дундаашье баһа байна. Дундаа. Тиихэдээ Шэнэхээн буряадууднай нилээн тэрэ үхибүүд холо хотоор һурахадаа, холын хүн зонтой баһа ниилэдэгынь олон болобо гээшэ. Тиимэ, тиимэ. Энэ оршомой хэжэ лэ олон боложо байна гэжэ һананаб. Гадар улас баһа гараһан байна. Тиимэ. Но, Америка, Япон, Франци хүрөө. Хадамда ошоһон басагадууд олон байна. Зэ, һонин лэ байна тэрэмнай. Тиигээд энэ Шэнэхээн түрэ найраар гээл даа, та хоёрнай ябажа тэрэ уусын дуу юумэ дуулана гүт? Али үгы гү? Бидэ уусын дуу дууладаггүйбди. Хуу хүгшэд наһатай зоноор уусын дуу дуулуулдаг. Тэрэ басаганайнгаа урда талада. Тиигээд түрэ найртаа тиигээд дуушан юухые залаха. Тиигээд бидэ һаа одоо өөһэдынгөө түрэл зон гү, али нэгэ һайн нүхэдынь, һайн найза, тиимэ юумэндэ баһа ошожо дууладагбди. Тиигээд һаа үсөөн болобо, түрүүнэйхи одоо үсөөн болобо. Үсөөн болоходоо хүн урихаа болёо гү, али сүлөөгүй болоо гү? Сүлөөгүй болоо. Бидэ хоёр мүнөө тиигээд гарагай 6, гарагай үдэр гэхэдэ лэ ажал дээрээ яарахабди, хүүгэдүүдтэеэ яарахабди. Тиигээд орой энэ сагаа бү лэ яая гэжэ һанаад лэ хүүгэдүүдтэй. Бидэ хоёр хэшээлээ оронгүй түрдэ ябашаамнай, хүүгэдүүднай хэшээлээ орохогүй. Тиимэ болоно лэ даа. Нээрээ зүб, зүб, зүб. Аха. Зэ, тиигээд намуухан ямар дуу шагнахабибди? Аха, тэрэ дуугаа «Зуу наһалаараа эжымни». Тиимэ, тиимэ, «Зуу наһалаараа эжымни». Эжымни гэһэн, зэ, нэгэ. Яданда шэнэхээн дуумни. Аха, зэ, шагная. Заяатын намуухан дуулана. Уйлдигмэн нёлмос багтамаар, уярчкмэн сэдьхэл бүмбэрмөөр, туулжкмэн холо цуцмаараа, дурсажкмэн үгы цодмороо. Тэндүүйхэн минии гурал ээжэ, тэдэн жаргалай хүүдэ хайрлаач, хайрлан хайрлаач, хамтадаа байял даа, зуу наһалаараа, эжы. Бэлиглэжкмэн хорбоо багтамаар, бодожкмэн ухаан тэлмээрээ, буруудажкмэн засал боломоороо, бараадажкмэн түшэг боломоороо. Тэндүүйхэн минии гурал ээжэ, тэдэн жаргалай охиндоо хайрлаач, хайрлан хайрлаач, хамтадаа байял даа, зуу наһалаараа, эжы. Үнэглэжкмэн дохо зөөлэрмөөр, үнтэжкмэн мүр тэгшэрмээр, үглэжкмэн барца даралмаар, уймарчкмэн дотор онгоймоор. Тэндүүйхэн минии гурал ээжэ, Үлзы утаһан. Соёл уралиг. Зай, һайхан дуу бүтээгээ юм байна Номуухан багшамнай. Эжыдээ зорюулжа. Дандар багша, та өөрынгөө гэр бүлэ, эжы аба тухайгаа хөөрэгты, а? За. Минии абамни Дашазэгбэ гэжэ нэрэтэй. Балжанимын Бадаржабай Дасазэгбэ. Эжымни Сэрэн гэжэ нэрэтэй. Санжи-Нитабай Сэрэн. Эжы абамни хуу мүнөө хүдөөгөө байдаг. 60-ай дээгүүр доогуур ябажа байна. Тэ, 60-аад наһанай. Тиигээд эжы абамни хүдөөгөө байдаг, малшадууд. Тиигээд манай эжы аба гэжэ ехэ баһа дуурлигтай абьяастай. Манай абамни гоёор дууладаг хүн байна. Тиигээд би бараг абаяа һажаагаа гэхэдэмни эжым дурагүй байдаг. Хэды хүүгэдбта? Бидэ аха дүү дүрбэбди. Аха. Дүрбэн хүбүүдүүд. Хуу хүбүүд. Тии, хуу хүбүүн. Манай хүгшэн эжымнай олон хүүгэдтэй байһан, тиигээд баһа хүбүүн тогтодоггүй байһан. Аха. Тиигээд манай абамнай, тиигээд ахайтай байһан, ахайнь баһа бариһан. Тиигээд манай аба дүрбэн хүүгэдтэй байхадань хүгшэн эжымнай ехэ баярлаһан гэжэ ярьдаг. Аха. Одоо яаһан хүүгэдүүднай хуу һөөргөө ерээ гэжэ хүбүүдүүд. Бидэ дүрбэн хүүгэдүүд, аха дүү дүрбэбди. Аха. Тиигээд байхадаа энэ тэрэ үедэ Хитадтамнай гурбан хүүгэдһээ олые түрэхэгүй гэһэн сагта дүрбэн хүүгэдтэй айл болоһон байдаг. Тэрэ үедэ хамаагүй бэшэ. Тэрэ үедэтнай одоо түрэгтэл гэжэ байгаа. Тиигээ гү. Олондоо дүрбэднай үшөө бага гээшэ. Үшөө олон хүүгэдтэй айл байха, 10 гаран гэнэ. Мүнөө болоходоо гурбан хүүгэд гэнэ гү? Тии, ганса, тиигээд одоо мүнөө хоёр болгоо гээшэ даа, Хитадын хоёр болгоо, тиихэдэ одоо бага яһатан, бага яһатаниинь одоо гурбан, гурбан хүүгэдүүд болохо. Тиигээд одоо алиндаа баһал юу яаха бэшэ гү. Тиигэжэ мүнгэ ехэ торгохо болижо байна гэжэ дуулаа һэм би. Һонин байна. Ехэ һонин. Тиигээд энэ Шэнэхээндэмнай юун болоноб мүнөө? Ямар хүн зоной һанаа сэдьхэл ямар байнаб? Аха. Мүнөө манай Шэнэхээндэмнай одоо мүнөө зунай уларил боложо байна. Энэ оршом ехэ бороотой, хүдөө талань ехэ ногоороод гоё боложо байна. Тиигээд одоо зун болоходо лэ одоо мүнөөтнай одоо үбһэнэй ажал эхилээгүй байха. Тиигээд лэ түрэ найрнай олон. Тиигээд лэ үглөөгүүр бодоол үнеэ буруугаа һаагаад лэ түрэ юухэндэл ябажа манай иихэд лэ байна. Яаржа байна. Яаржа байна ба. Тиихэдэ одоо удахагүй иигээд 8 һара гарахада лэ үбһэ юухэгээ хадаландаа гараха бэзэ. Тиигээд лэ жэлэй дүрбэн уларил иигээд лэ ээлжэлээд лэ иигээд лэ байха бэзэ. Ажалнуудаа хээд лэ манай. Таанадууд залуу зон байна. Тиихэдээ Шэнэхээнэй залуушуулнай юу хэнэб? Һургуулияа дүүргээд, эдэмнай, Шэнэхээн буряадууднай баһал тэрэ дээдэ һургуули юумэ абадаг, абадагшьегүй байха, янза бүриин. Тиихэдээ Шэнэхээнэй бусана гү? Мүнөө минии ойлголтоор, би тиихээр ойлголтоор, бидэтнай баһа залуу зон гээшэбди. Аха, танай ангиинхид гэел даа. Хаагуур ябанаб, дээгүүр доогуур. Юун, мүнөө манай залуушууднай хуу соёл мэдэлгэ ехэтэй болоо. Одоо мүнөөтнай одоо манай Хитад гүрэмнай һайн болобо гээшэ даа. Одоо ехэ жэнхэни тиигээд лэ эмхи зурамтай. Тиигээд мүнөө манай залуушууднай һайн, һайн, мүнөө һаяхан бидэ хоёр лэ баһа шагнаабди, мүнөө жэл дээдэ гурбаа дүүргэһэн буряад хүүгэдүүднай баһа ехэ, ехэл һайн, һайн лэ уласай ехэ һургуулида ороһон байна. Үндэр, үндэр хубяар лэ. Манай залуушууднай мүнөө хуу ёһо моральтай болоод, соёл мэдэлгэ ехэтэй болоод лэ, һургуулияа дүүргэхэдээ өөр өөрынгөө дураараа л байна, дураараа. Өөрөө хэрбээ ажалай байрта одоо уласай албатан болохо һанаа, шалгалтада орохо, шалгалтада ороод лэ уласай албатан болоһон зон. Мүнөө залуушууднай олон, тиимэ эрдэмтэй, юутэй залуушууднай олон байна. Тиигээд өөрөө зариманиинь ажал абаха дургүй һаа, өөрөө юумэ хэнэ, оёдол юухэ хэнэ. Тиигээд зариманиинь һаа одоо модель анги юухэ хэнэ, зариманиинь өөрөө һураһан, өөрынгөө л һураһан одоо шадабараа л одоо өөһэдөө л бадаруулжал байна л даа, өөрынгөө л. Аха, хуу ходо тэрэ Шэнэхээн буряадуудай хоолой эдеэнэй газар олон гэдэг. Мүнөө олон зандаа. Олон зандаа, олон зандаа. Бүри олон боложо байна гү? Тиимэ. Манай тэдэмнай хуу ехэ һайн байна гэдэг. Ехэ һайн. Бидэ хуу ходо ошоходоо л тэдэн руугаа ошодогбди. Зон яагаад лэ. А бидэтнай ошообди даа, хэды, хэды зон ошонобди гээд лэ. Иигээд харахада лэ баһал урматай л даа. Манай эхин гэхэдэ, манай одоо эндэ одоо буряад зомнай ехэ шадабартай гэжэ ехэ хүндэ үнэлэгдэдэг. манай Үбэр Монголдоошье гэдэг олон зон тиидэг, танай буряад гэжэ зон, яһатан гээшэднай ехэ шадабаритай зон байна гэжэ олон хүн тиижэ бидэндэ баһа яридаг, хаана хаана ябахадань, иигээд Шэлээн гол ябахада, хаана хаана иигээд тоглолтоор ябахада, Боотоошье, иигээд Бээжэн юугээр ябахадань олон хүн тиижэ хүн бидэндэ яридаг. Таанар шадабаритай. Манай хүүгэдэймнай хубсаһа юухэниинь үсхэдэл ондоо гээшэ даа. Бидэтнай олон удаа Бээжэнгээр ябаабди, хүүгэдүүдээ дахуулаад лэ, үбэлэй Сагаан һарын үдэшэлгэдэ бүхы дэлхэйн хүүгэдэй Сагаан һарын үдэшэлгэдэ ябахадаа лэ бидэтнай лэ тойробшо малгайтай, хурьган дэгэлтэй, арай хусаһаа шүнэрээд лэ, эрмэгтэй, гуталтай, арай даа, юу абахада юу байна. Хүнүүд гайхана: «Бэй, ямар гоё гээшэб, арай даа, жэнхэхэн одоо монгол зон иимэ гоё гээшэ гү», гээд. Тиигээд лэ бидэ хоёр иигээд лэ хүүгэдэнгээ лэ тэрэл тайзан дээрэ гарахада лэ, харахада лэ нюдэнһөөнь нёлбоһоор хоюулаа һуужа харадаг лэ даа. Үнэн иигээд хараад байхада, үнэн манай гэрэй ахамад мүнөө баһа олон зон ерээ, бидэшье мүнөө даа 80 гаран зон ерээбди. Тиигээд лэ манайхиш баһал үнэн лэ уран лэ даа. Үнэн уран. Нёнё одоо үнэн одоо яахын аргагүй уран. Өөһэдынгөө хубсаһа юухэеэ хуу лэ өөһэдөө бэлдэхэнь. Бидэ хоёрдоо арай даа иимэ юм бэлдэхэбди гээд лэ дүүрээ. Эжы абынь хуу оёод лэ үгэнэ. Тээ, эжынэр одоо нагаажа, хүгшэн эжынэрынь оёод лэ арай даа, арай даа хуу шэнэ хубсаһатай, соо шэнэ хубсаһатай лэ мүнөө лэ ерэхэ. 31-ндэ лэ харахата. Бидэ тиигээд балайшье заал һаа шэнээр оёгты гэжэ хэлэхэшьегүйбди. Тиигээшье һаа, үгы, басаганаймни хубсаһан багадажа байна, үгы, би шэнэ оёноб лэ арай даа. Үшөө гоё лэ, гоё лэ, гоёлуулхаар, гоёлуулжал байха арай даа. Одоол тэрэ буряадаараа гоё гээшэ боложо байна. Тээ. Хүнһөө лэ одоо бү юумээр дутаая лэ гэжэ. Тиихэл юм даа манайхи. Тиигээд энэ тандууд, энэ Улаан-Үдэ ерээд, ямар юумэ хараха, үзэхэ дуратай байнабта? Буряадта ерээд үхибүүдтэеэ. Хамагай түрүүн тэрэл хүрэһэн газартаа ерээд, тэрэ дасанда ошохобди. Тиигээд үсэгэлдэр ошообди, ерээдүйдөө ошожо тэрэ Ивалгын дасанда ошообди. Аха, Ивалгын дасанда ошоод, Этигэл Хамбада мүргөөбди. За, тиигээд одоо мүнөөдэрһөө эхилжэ, за, нэгэ хэды үдэр Улаан-Үдын зээлэ гудамжаар тойрохобди. Хоршоо юухэгээр. Тээ, хоршоо юухэгээр. За, тиигээд лэ Хоршоомнай магазин. Магазин. За, тиигэжэ бараад лэ концертдэ һайн хэхэбди. За, тиигээд Байгал далайда ошохобди. За, тиигээд лэ бараг бусаха сагнай болошохо бэшэ ааб даа. Хүүгэдтнай нилээн олон юумэ абажа, олон юумэ хаража, һонирхожо гээл даа. Үнэн тиимэ байна. Бидэ мүнөө иигээд лэ хүүгэдээ абаад лэ газаашаа ябахадаа лэ, одоо хүүгэдүүднай лэ үлүү юумэ һурахаяа, үзэхэеэ гэжэл ябана, шармайжа ябана лэ даа. Олонхиинь газаашаа ябадал юумэ намуухан багша хэдэг. Тиигээд одоо хэшээл юухэ, орохо юухээгэнь би ородогби. Тиигээд бидэ хоёр тиигээл гараа ниисэшэһэн хоёр, нээгдэһэн хоёр. Ехэ һонин. Тиигээд намуухан багшатай бидэ хоёр иигээд лэ энэ олон жэл хамта ажаллаад, баһа үнэн гоёл даа. Хоюулаа иигэжэ сэдьхэл нээгдэжэ нэгэ юумэ хэхэ гээшэмнай үнэн амаргүй. Иимэ һайхан хамта ажаллаха найзтай болоһондоо ехэ баярладагби. Тиимэ. Зэ, мүнөө Дандар багшынгаа дуу шагная. «Хабар» гэжэ нэрэтэй. «Бидэ хоёрой хабар». А, «Бидэ хоёрой хабар». Үгэнь Нина Артугаевагай, хүгжэмынь Алагуй. Уургай сэсэгэй дэнжэн болохо, урин дулаан хабар айлшалаа. Хадын горхоной сагаан хайлаа. Хараяа, дошхон дуугаа бэлэглээ. Манай дуран хабар ерээ, бидэ хоёрой хабар ерээ. Хоёр зүрхэнэй нангин үлгы. Манай дуран хабар ерээ, бидэ хоёрой хабар ерээ. Холбоо дуран янагаа дуугүй. Дээжэ шүлэгэй далин болохо, Душа хабар мүнөө лэ эригээ, уян зөөлэн зантай шамда үреэл һайхан үгэнүүд хэлэгдээ. Манай дуран хабар ерээ, бидэ хоёрой хабар ерээ, хоёр зүрхэнэй нангин үлгы. Манай дуран хабар ерээ, бидэ хоёрой хабар ерээ, холбоо дуран янагаа дүүргы. Манай дуран хабар ерээ, бидэ хоёрой хабар ерээ, хоёр зүрхэнэй нангин үлгы. Манай дуран хабар ерээ, бидэ хоёрой хабар ерээ, холбоо дуран янагаа дүүргы. Холбоо дуран янагаа. Хүндэтэ манай радио шагнагшад, Буряад ФМ радиогой шууд эфиртэ «Эгшэг долоон» хамтлагай хүтэлэгшэд Шэнэхээн нютагһаа буунхай байна, Заяатын Намуухан, Дашасэгбын Дандар хоёр. Тиигээд бидэ мүнөө һая Дандар багшын дуу шагнабабди. «Бидэ хоёрой хабар» гэһэн нэрэтэй. Мүнөө болоходоо энэ 7 һарын 31-дэ болохоо байһан тоглолто тухайгаа хөөрэлдэе, һа? Таанарнай юу бэлдэжэ ерээ гээшэбта? Хүүгэдтнай юу хөөрхөө хэхээ байнаб? Ганса дуу дуулана гүт, хатарна гүт, юу хэхээ байнат? За, бидэ мүнөө хэды, 40 хэды хүүгэдүүдые абаад ерээбди. За, тэрэ хүүгэдүүднай хоолойгоо абаа, хубсаһаа абаа, хатараа абаа, үшөө юу абааб? Хубсаһанай үзүүлгэ. За, иимэ бүхы юумэл бэлдээлди даа. Олон юумэл бэлдэхэл ерээлди даа. Баһа хатартай гү, үгы гү? Нэгэ ёохор бэлдээбди. Бидэ хоёр дуулахабди, тиигээд хүүгэдүүднай бүжэглэхэ. Бүжэглэхэ. Аха, зай. Тиигээд энэ хүүгэдтнай нэн түрүүн иигээд хари газар гараха байнаб гэхэдээ, наашаа Улаан-Үдэ буугаад лэ гээл даа. Ородто буугаад байхадаа гайхаһан юумэниинь юу байнаб эндэ? Һонирхоһон юумэниинь байна гү? Хамагай түрүүшынхиеэ иигэжэ һонирхоһон. Бидэ Шэтэ хүрэтэр ниидээбди. Манжуурһаа, аха? Хайлаарһаа, Хайлаарһаа Шэтэ. Хайлаарһаа Шэтэ ниидээбди, тиигээд Шэтэдэ яг аэропланмнай буугаад, иигээд ябажа байгаа, аэропланһаа бидэ буугаад байгаабди, аэроплан соогоо һуугаад иигээд ябажа байгаабди. Тиижэ тэрэ буугаад ябажа байгаабди. Тиигээд тэрэ манда ханза юумэмнай, чемодан, тиижэ хэлэдэг ба. Аха, аха. Тэрэниимнай трактораар шэрээд ябажа байгаа. А, зай, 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 зай. Тэрэниие хараад булта хуу гайхаа. Хүү, эндэ трактор яагаад энээн соо иигээд ябажа байнаб гэжэ. Тракторнай тэрэ Шэнэхээндэмнай юу гэдэг бэлэй? Шүүпүү. Шүүпүү. Аха. Тиигээд тэрэнээ хараад лэ хүдөөдэ байдаг юм. Аха, тиигээд хүдөөдэ байдаг юм. Аэропланай газарта байна. Тиигээд яагаад тэрэ Хитадай байһан байха тэрэниинь, аха. Тиимэ байха. Манай тэндэ асарһан. Манай тэндэ хуу тиимэ машина юумээр зөөхэ гээшэ даа. Аха, аха. Тусхайлан юугээ хуу машинаар тэрэ юу тээ. Тиигээд гэнтэ тэрэниие харашаад ехэ гайхаа, хүү, яагаад хүдөөгөө байнаб гэжэ һанаа юм. За, тиигээд лэ тэндэ буугаад лэ, тэндэ Шэтэдэ нэгэ үдэр ябаабди. Тиигээд баһа зарим хүүгэдүүдһээ һураабди. За, ямар байнаб энэ, гадаадад ерээт. Да, тиихэдэмни һанаһантаймнай баахан ондоо гэнэ гээшэ даа. Тиигээл тэрээгүүр халта тойроо болоод лэ. Тиигээд тэндэ һүни һуугаад, үглөөгүүр эндэ буухаад лэ. Одоо унтажа һэриһэн зонууднай лэ буухадаа лэ иигээд лэ иишэнь тиишэнь һүүрдэгээд лэ болтогой даа, ябашообди тиигээд. Заримантай мүнөө болоторшье уулзаад хуу абажа нүхэдтэй ябажа байна. Эндэхин түрэлтэй зон шууд түрэлөөдэнь ерээд лэ угтаад абаад. Тиимэл даа, Улаан-Үдэдэмнай шэнэхээн буряадууд олон байха даа. Танда баһал хуу халуунаар угтажа абаһан. Олон зон энэ бидэнээ хүлеэһэн байна. Буухадамнай урдаһаамнай олон зон мандаа угтажа абаа. Аха. Тиигээд юун, Шэнэхээндэмнай буряад хэлэн дээрэ дуу зохёодог зон гэхэдэ, энэл ехэнхидээ Намнанай Сэмжэднай, тиихэдэнь Сэсэгмаа хоёрнай болоно, болоно, аха. Ондоо хүн зохёоногүй гү мүнөө дээрээ? Мүнөө гаража байна. Одоо минии мэдэдэг манай нэгэ абжаа байха, Гасан-Дулма гэжэ нэрэтэй. Баһа ехэ дуунай үгэ ехэ бэшэдэг. Тиигээд мүнөө баһа иигээд нэгэ залуухан Долгион гэжэ басагамнай. Мүнөө Үбэр Монголой багшын һургуули дүүргээд, мүнөө юунэй, ая зохёогшын мэргэжэл һураад. Юу, юу гэдэг бэ, магистр гү? Магистр. Магистр һуража байна гү, аха. А, зэ, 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 зэ. Тиихэдээ таанаршье энэ Буряадта ямар шэнэ дуу юм бии болоноб, буряадай дуушад юу дуулнаб гээшые хуу ехэл анхаралтайгаар хаража байнат. Тиимэ гү? Амаргүй. Хамагай ехээр анхардаг юм. Тии. Ай, тэндэмнай ямаршье дуушад, шэнэ шэнэ дуушад гаража байнаб, бидэ яагаа һаамнай таарахаб гээд лэ. Улаан-Үдэдэ мүнөө манай буряад гүрэндэ үзэжэ шагнаад байхада, бидэнэй мэдээжэ мэдэхэ одоо Чингис Хай байна, Зоригто Тогочи. Мүнөө олон олон одоо залуу дуушад баһа гараһан байна. Бидэ хаяа шагнадагбди дуугынь. Аха. Зэ, ехэл һонин байна даа. Зэ, тиигээд энэ, хүндэтэ манай радио шагнагшад, июлиин 31-дэ Ород драмын театрта бидэтнай хуу танаа хүлеэжэ байхабди гэжэ хэлэхэ байнаб. Аха, тиигээд энэ мүнөө дамжуулгаяа түгэсхэхынгээ урда энэ хоёр айлшадтаа баһал түгэсхэлэй үгэ үгэел даа. Аха. За, тиихэдэ бидэ үсэгэлдэр Улаан-Үдэдэ хүрөөбди. За, тиигээд 7 һарын 31-эй үдэр Улаан-Үдэ хотодо хүүгэдүүдтэеэ, Мүнгэн хонхотоёо, эгшэг долоо табухантаяа уулзаха гэжэ байна. Тиигээд 7 һарын 31-дэл уулзаял даа. Уулзаад дахин ярилдуужамжа. Баяртай уулзая. Аха, тиимэ. Зэ, бидэ мүнөө болбол «Гэрэл гэгээ» гэһэн тодо сайханай дуу табихамнай, «Эгшэг долоон» хамталиг дуулаха. Тиигээд нэгэ хахад часай туршада баһал энэ Намуухан, Дандар хоёрой «Эгшэг долооной» дуунуудые манай радио шагнагшад шагнаха аргатай байхат. Баяртай. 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 Агуу ехэ хайрынхин харюуда алтанхан хүсэлыень бэелүүлжэ ябая бидэ. Олон түмэнэйнгөө анхаралда Ород болон Хитад уласуудай эб найрамдалай дүн гэһэн хүүгэдэй тоглолто манай ниислэл Улаан-Үдэдэ. Хүүгэдэй шэнэ дуунууд, буряад үхибүүдэй хубсаһанай харалга, солбон хатар, хүхюун нааданууд. Тоглогшод: Үбэр Монголой Шэнэхээнэй «Эгшэг долоон» хамталиг, Буряад Уласай «Мүнгэн хонхонууд» дуунай студи, Бестужевэй нэрэмжэтэ Ород драмын театр. Июль һарын 31, үдэшын 6-да. Утаһан: 23 50 10, 8 983 339 62 91. Хоёр ехэ гүрэнэй хүүгэдэй бэлиг талаан харуулһан тоглолто июлиин 31-дэ үдэшын 6-да хаража баярлая. Буряад яһанай үхибүүд, холо гэнгүй харилсаял даа. Сэрүүндээ даа, сэнгүүлэел даа. Бусаһан нютагнай баяраар харюужа. Хүүхдүүдэй наашаар хүрээ гэлсэхэ, хүсэл тэмүүлэлынь дуулаха тусхай. Сурагшад наһанай уянга суһанан, сурагшад мэхэ аян данди үрлээ. Нарнай сасаад, танихи гэрэл тулж, номой урган сэсэрлээнэ. Хүүхэдтнай оюуны далай, хүсэл мүрөөлэй эрдэмэй урган. Адууда наашаар абьяасан эсэ, арюун эгэхэ дууһан тусхай. Үеын үе сурагшадаа угтан, Буряадын нютаг аларта тэгсээр гоёно. Эрдэнэй түб Монгол, эрдэнэсын мүнгөөр солонгорно. Эхэ орон, таныгаа эжы аабашье хайрлана. Ургамал байрлан хайрласхай, үсэ мүрэнөөр найдалсахай, онгон байгаалиие хамгаалая, оюун ухаанаа шүтэе. Доо хангай хир талада бидэ эзэн боложо гүрсөө. Эзэнхэр нютаг үлэмжын нанса үзэгнэ. Үсэ Монгол доро үбдэ үхэрэй гайхагдана. Эзэрлэн ябасан үүдэн сайхан нютагтаа бүхэ бүхэн зүсэлсэн анхны хайрын уянга. Ургамал байрлан хайрласхай, үсэ мүрэнөөр найдалсахай, онгон байгаалиие хамгаалая, оюун ухаанаа шүтэе. Доо хангай хир талада бидэ эзэн боложо гүрсөө. Хүүгэдээ, хүүгэдээ, онгон байгаалиие хамгаалая. Хүмүүсээ, хүмүүсээ, эх дэлхэйгээ хайрласхай. Бүхэ тэнгэрин залбирал энэрэл хайраар гоёно. Буряадын сайхан нютаг онгон байгаалиар гоёно. Эр гүрэн судар ерээдүй үе дээдэлдэг. Эршэгүй сагынхаа эх дэлхэйгээ хайрлана. Ургамал байрлан хайрласхай, үсэ мүрэнөөр найдалсахай, онгон байгаалиие хамгаалая, оюун ухаанаа шүтэе. Доо хангай хир талада бидэ эзэн боложо гүрсөө. Хүүгэдээ, хүүгэдээ, онгон байгаалиие хамгаалая. Хүмүүсээ, хүмүүсээ, эх дэлхэйгээ хайрласхай. Хүүгэдээ, хүүгэдээ, онгон байгаалиие хамгаалая. Хүмүүсээ, хүмүүсээ, эх дэлхэйгээ хайрласхай. Хүүгэдээ, хүүгэдээ, онгон байгаалиие хамгаалая. Хүмүүсээ, хүмүүсээ, эх дэлхэйгээ хайрласхай. Эх дэлхэйгээ хайрласхай, эх дэлхэйгээ хайрласхай, эх дэлхэйгээ хайрласхай, эх дэлхэйгээ хайрласхай. Хот ехэ сэдьхэлшэ, дэлхэйшье багтаах сэдьхэлтэй. Тиимэ, залуус бидэ агуу ехэ мүрөөдэлтэй. Бүхэ сэдьхэл зүрхөөрөө тэмүүлэхтэй. Хэзээ нэгэ үдэр зорилгодонь заабол хүрэнэ. Хот ехэ сэдьхэлшэ, дэлхэйшье багтаах сэдьхэлтэй. Тэнгэридэ хэлэһэн агуу ехэ мүрөөдэлтэй. Бүхэ сэдьхэл зүрхөөрөө тэмүүлэхтэй. Хэзээ нэгэ үдэр зорилгодоо хүрэнэ. Үгы, бидэнэй оргил саг бэшэ. бүхэндээ, уршаана хэрэн зониие, залуушуулые. Үгы, бидэнэй оргил саг, эршэ хүсэтэй залуу нас, алсан бүхэнэй мүнөөдэрэй амжалта болгон бид. Энэ зониие эзэнт хүсэжэ мүрөөдэх бүхэндээ, уршаана хэрэн зониие, залуушуул. Yeah, зорилгодоо хүрэхын тулада зоригтой, өөртөө этихэн би. Хүршөөнэб өөрын мүрөөдэлдөө. Хэзээнэй үзүүрын бүд хүсэ түмэрсөөр бодол болон ерэхэ үед, бүтээжэ үгэһэн бүхэн минии нэрэ боложо үлгэн хоргоо дээрэ хүсэ досооһоон эршэ хүсэ шадалаараа хүндэтэншье гаража хүрэжэ шадаха эршэ хүсэтэй энэ залуу наһанай оргил саг. Бидэнэй хүсэл үргэлжэ холын тэмүүлэлтэй. Хүн бүхэн өөрын мүрөөдэлтэй. Амьдрах уран зоригоор дүүрэн бидэнэй залуу нас. Нас, нас. Зах хугасаанаас зөрсөх ёстой. Өөртөө этигэлтэйгээр бүх зүйлые сайханаар түсэлжэ, анда нүхэдын эбийн хүсээр хамта бүтээжэ шадана. Нэгэн сэдьхэлтэйгээр хэзээ бүгэдые дабан туулжа, хамтаа бидэ нэгдэжэ шадабал, шадарха зүйл олонгүй һэн. Үгы, бидэнэй оргил саг, эршэ хүсэтэй залуу нас, алсан бүхэнэй мүнөөдэрэй амжалта болгон бид. Энэ зониие эзэнт хүсэжэ мүрөөдэх бүхэндээ, уршаана хэрэн зониие, залуушуулые. Үгы, бидэнэй оргил саг, эршэ хүсэтэй залуу нас, алсан бүхэнэй мүнөөдэрэй амжалта болгон бид. Энэ зониие эзэнт хүсэжэ мүрөөдэх бүхэндээ, уршаана хэрэн зониие, залуушуул. Шадаха бүхэндээ бид, хэтэбтэй һэн зүйлдээ бид, амьдрал үлдэһэн өөрөөрөө бид, хорвоо нэрэн үлдээн бид, бүх сэдьхэл хаанал энэ үедээ өөрыгөө босоор шүлөөрэн өөрөө сэдьхэжэ, ерээдүй хүрэх хизааргүй төсөө. Бид бол энэ зониие эршэ хүсэ болгожо, би залуу хүн бүри шиидэмгүй, өөр шанараараа би өөрсөөн дэлхэй юртэмсые. Хол ехэ сэдьхэлшье, дэлхэйшье багтаах сэдьхэлтэй. Мүрөөдэлтэй бид. Бүх сэдьхэл зүрхээрээ тэмүүлэхтэй. Хэзээ нэгэ үдэр саг зорилгодоо заабол хүрэжэ шадаха энэ залуу нас. Хол ехэ сэдьхэлшье, дэлхэйшье багтаах сэдьхэлтэй. Тэнгэридэ хэлэһэн агуу ехэ мүрөөдэлтэй. Бүх сэдьхэл зүрхээрээ тэмүүлэхтэй. Хэзээ нэгэ үдэр зорилгодоо хүрэнэ. Энэ үе бидэнэй оргил саг. Байдалайшье арюухан байдаг юм даа элдэб зүй. Наран толороод байхаар, уулан буужа магадгүй. Байдалайшье арюухан байдаг юм даа элдэб зүйл. Баяр бадараад байдагаараа, уйдхар буужа магадгүй. Улаан зүрхэм шулуун бэшэ, уян зөөлэн эрдэни. Бэрхэшээл дүүрэн дэлхэйдэ бэе бэеэ гамнай. Байдалайшье арюушье байдаг юм даа зоригнай. Дуулим налгаар дайдада,